kesel sama suami, ditahan, nyesek, batuknya jelek, batuknya. Kalau orang senang tuh batuknya cuma 2 kali gitu. Tapi kalau batuk kebanyakan nahan, itu rada panjang, agak ya, enggak gitu, grok nih batuknya. Itu berarti banyak susah. Senangin aja. Tuh batuk begitu nggak pagi, tengah malam, ada itu jam 3. Karena kebanyakan nahan teteh. Ya, nyari senang, saya yakin teteh capek. Makanya suami harus sayang sama istri satu alem baik. Kalau kata bapak saya, Pak Majikan, alem baik. Masak asin, boom, mantep. Ya, iya sambel nggak jelas teh rasana, bu, amis ting, mantep.